1 Kauleethaus tshooj 7 hais txog kev sib yuav. Tej lus uas nej sau ntawv tuaj nug kuv ntawd, nim no kuv teb rau nej hais tias, tus txiv neej twg tsis yuav poj niam los yeej zoo, tiam sis vim muaj neeg ua kev nkauj kev nraug ntau heev, yog li ntawd tsim nyog txhua tus txiv neej nyias muaj nyias ib tug poj niam, thiab txhua tus poj niam nyias muaj nyias ib tug txiv. Tus txiv yuav tsum tsis txhob cais nws tus poj niam, thiab tus poj niam los tsis txhob cais nws tus txiv. Nkawd ib leeg yuav tsum txaus siab rau ib leeg. Tus poj niam tsis muaj cai kav nws lub cev, tiam sis tus txiv muaj cai kav tus poj niam. Tus txiv los ib yam nkaus li ntawd, nws tsis muaj cai kav nws lub cev, tiam sis tus poj niam muaj cai kav tus txiv. Neb ob niam txiv tsis txhob sib cais chaw pw. Yog neb yuav cais, neb yuav tsum sib hais kom haum tso, mam li cais hmo puav thiaj muaj sij hawm thov Vajtswv. Thiab tom qab ntawd neb yuav tsum rov los pw ua ke. Yog neb tsis ua li ntawd, nyob tsam neb tswj tsis tau neb lub siab, ces dab Ntxwg Nyoog yuav ntxias tau neb ua txhaum. Kuv hais li no, tsis yog kuv tsis pub nej sib yuav, kuv yeej pub nej sib yuav. Qhov tseem ceeb kuv xav kom nej ua lub neej ib yam li kuv, tiam sis Vajtswv pub nyias muaj nyias siab, ib leeg nyiam lawm ib yam. Nim no kuv hais rau nej cov uas tseem tsis tau sib yuav thiab cov poj ntsuam hais tias, yog nej nyob ib yam li kuv, tsis txhob sib yuav ntshai yuav zoo dua. Tiam sis yog nej tswj tsis tau nej lub siab, nej cia li sib yuav. Yog nej sib yuav kuj yuav zoo dua qhov uas nej lub siab pheej ntshaw. Kuv hais ib los rau nej cov uas twb sib yuav lawm, tus poj niam yuav tsum tsis txhob tso nws tus txiv tseg. Tej lus no tsis yog kuv hais, tiam sis yog tus Tswv hais. Yog nws muab nws tus txiv tso tseg, nws tsis txhob mus yuav dua txiv tshiab. Tiam sis yog nws xav yuav txiv, nws cia li rov qab los yuav tus txiv qub xwb, thiab tus txiv tsis txhob muab nws tus poj niam nrauj. Kuv hais dua ib los ntxiv rau lwm tus, lo lus no yog kuv hais, tsis yog tus Tswv hais. Yog ib tug ntseeg twg nws tus poj niam tsis ntseeg, tiam sis tus poj niam ntawd zoo siab mus nrog tus txiv nyob, tus txiv tsis txhob muab tus poj niam ntawd nrauj. Thiab ib tug poj niam twg uas yog tus ntseeg yuav tus txiv uas tsis ntseeg, tiam sis tus txiv uas tsis ntseeg zoo siab nrog tus poj niam nyob, tus poj niam tsis txhob muab tus txiv ntawd nrauj. Yog tus niam ntseeg Vajtswv lawm, tus txiv yeej yog Vajtswv tug thiab. Yog tus txiv ntseeg Vajtswv lawm, tus niam yeej yog Vajtswv tug ib yam nkaus. Yog tsis yog li ntawd, nkawd cov me nyuam yeej yuav zoo ib yam li cov tsis ntseeg tej me nyuam. Tiam sis tsis yog li ntawd, nkawd cov me nyuam yeej yog Vajtswv cov me nyuam. Tiam sis yog hais tias tus uas tsis ntseeg xav tso tus ntseeg tseg los tso tau. Hais txog qhov no, cov ntseeg tsis hais tus txiv lossis tus poj niam muaj cai tso tseg tau, rau qhov Vajtswv yeej hu nej kom los nyob sib haum xeeb. Tus poj niam uas ntseeg, koj puas paub hais tias koj yuav coj tau koj tus txiv los ntseeg? Lossis tus txiv uas ntseeg, koj puas paub hais tias koj yuav coj tau koj tus poj niam los ntseeg? Ua koj lub neej raws li thaum Vajtswv hu koj los ntseeg. Txhua tus nyias yuav tsum ua nyias lub neej raws li tus Tswv twb pub rau nws lawm, thiab ua raws li thaum Vajtswv hu nws los. Kuv yeej qhia txoj kev cai no rau txhua pawg ntseeg. Yog leej twg ua kev cai txiav ua ntej uas Vajtswv hu nws, nws tsis txhob rhuav qhov uas nws ua kev cai txiav ntawd. Yog Vajtswv hu tus uas tsis tau ua kev cai txiav los ntseeg, tsis tas nws yuav ua kev cai txiav lawm. Qhov uas neeg ua kev cai txiav thiab tsis ua yeej tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog qhov uas mloog Vajtswv lus. Txhua tus nyias yuav tsum ua nyias lub neej raws li thaum Vajtswv hu nws los ntseeg. Thaum Vajtswv hu koj los ntseeg, koj tseem ua qhev los, koj tsis txhob nyuaj siab. Yog koj muaj kev tawm tau los nyob ywj pheej, koj cia li tawm. Tus uas tus Tswv hu thaum nws tseem ua qhev, tus ntawd tus Tswv twb tso nws dim lawm. Ib yam nkaus li ntawd, tus uas tsis ua qhev thaum Yexus Khetos hu nws los, nws yog Yexus Khetos tus qhev. Vajtswv twb txhiv nej kim kawg li los lawm. Yog li ntawd, nej tsis txhob cia neeg ntxias tau nej mus ua qhev. Cov kwv tij, nej yuav tsum nrog Vajtswv sib raug zoo, ib yam li thaum uas Vajtswv nyuam qhuav hu nej los ntseeg. Cov uas tsis tau sib yuav thiab cov poj ntsuam. Nim no kuv yuav hais txog cov neeg uas tseem tsis tau sib yuav. Tej lus uas kuv hais no, tus Tswv tsis tau kom kuv hais, tiam sis kuv hais raws li kuv pom zoo. Kuv tej lus sawv daws yeej cia siab tau, rau qhov sawv daws yeej paub hais tias tus Tswv foom koob koob hmoov rau kuv, rau qhov kuv pom hais tias niaj hnub no sawv daws muaj kev ntxhov siab heev. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias kom txhua tus txiv neej nyias nyob nyias li ntawd ntshai yuav zoo dua. Koj puas tau muaj poj niam? Yog koj yuav lawm, tsis txhob muab tso tseg. Yog koj tsis tau yuav poj niam, koj tsis txhob yuav. Tiam sis yog koj yuav poj niam lawm los yeej tsis txhaum. Thiab yog tus hluas nkauj uas tsis tau yuav txiv, nws yuav txiv los yeej tsis txhaum. Tiam sis kuv tsis xav kom nej muaj kev nyuaj siab li cov uas twb sib yuav lawm niaj hnub nyuaj siab. Cov kwv tij, qhov uas kuv hais yog li no, vim peb lub sij hawm twb dhau zuj zus lawm. Txij no mus, cov uas twb yuav poj niam lawm, cia li ua ib yam li cov uas tsis tau yuav. Cov uas quaj ntsuag, cia li ua ib yam li uas tsis muaj kev quaj ntsuag. Cov uas muaj kev zoo siab, cia li ua li uas tsis muaj kev zoo siab. Cov uas yuav tau qhov txhia chaw, cia li ua li uas tsis tau dab tsi. Tus uas siv qhov txhia chaw uas nyob hauv lub ntiaj teb no, nws tsis txhob suav hais tias tej ntawd yog tej uas tseem ceeb, rau qhov lub ntiaj teb no tab tom ploj mus lawm. Kuv tsis xav cia nej muaj kev nyuaj siab. Tus uas tsis yuav poj niam, nws muab siab rau ua tus Tswv tes hauj lwm, rau qhov nws xav ua raws li tus Tswv lub siab nyiam. Tiam sis tus uas muaj poj niam lawm, nws rau siab ntso khwv noj khwv haus hauv lub ntiaj teb no. Nws ua li ntawd kom nws tus poj niam zoo siab rau nws. Yog li ntawd, tus txiv thiaj muaj ob txog hauj lwm. Tus poj niam uas tsis tau yuav txiv lossis tus nkauj xwb, nws muab siab rau ua tus Tswv tes hauj lwm, vim nws xav muab nws lub cev thiab lub siab fij rau tus Tswv. Tiam sis tus poj niam uas yuav txiv lawm, nws rau siab ntso khwv noj khwv haus hauv lub ntiaj teb no, rau qhov nws xav kom nws tus txiv zoo siab rau nws. Kuv hais li no tsis yog kuv txwv nej, tiam sis yog kuv xav pab nej. Kuv xav kom nej ua tej yam uas tsim nyog ua, thiab muab siab rau ua tus Tswv tes hauj lwm, tsis txhob ua neeg ywj fab ywj fwj. Yog tus tub thiab tus ntxhais twg uas twb sib qhaib lawm, tiam sis yog tus tub tswj tsis tau nws lub siab thiab xav hais tias nkawd yuav tsum sib yuav xwb, ces tso nkawd sib yuav los tau, qhov ntawd yeej tsis txhaum li. Tiam sis yog nws ua tau ib siab hais tias nws yuav tsis yuav poj niam ib sim neej li, yog nws tswj tau nws lub siab thiab ua tau raws li nws xav, yog li ntawd nws tsis yuav tus hluas nkauj los haj yam zoo. Tus uas yuav tus ntxhais uas nws qhaib lawm, nws ua tau zoo, tiam sis tus uas tsis yuav poj niam tseem haj yam ua tau zoo dua thiab. Tus poj niam uas muaj txiv, yog tus txiv tseem ua neej nyob, nws yuav tsum nrog tus txiv nyob mus li. Tiam sis yog nws tus txiv tuag lawm, nws yuav dua txiv tshiab los tau, tiam sis yuav tus uas ntseeg Vajtswv xwb. Kuv xav hais tias yog nws nyob tau li ntawd mus, yuav muaj kev kaj siab dua. Tej lus uas kuv hais no yog Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia kuv hais.